Asa anggiat siganjang umur hamu tutu, las rohamu, las pamatangmu, las nang tondimu amang ulos nami on. Sitorop pinompar hamu antong, songon torop rombot ni ulos on. Asa jumpang ma tutu songon nidok ni situatua, andor hadongka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Ganjang umurmu, sahat hamu sahat tu na saur matua, mangiringiring anak hamu antong mangiringiring boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat sahat ni solu, sahat tu bontean. Leleng hita saluhut mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Boti ma hata tulang. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Gabe tulang, gabe. Di ari na uli di bulan parasian on, gokhon do sipaimaon, joujou sialusan. Dison ro do hami songon bona tulangmuna, Puraja Hutahaean manang Pangulu Ponggo Naiborngin. Gabe tulang. Di siala na pasahathon batu sulang ma hamu, pahompunami. Sai anggiat ma tu joloan on dipasupasu Tuhanta Debata hamu. Ra, ndang ditanda hamu au ate pahompu? Tetangga do hita. Au parpudi Buana Indah do au, lewat paret i ma bagasnami. Asa tangkas botomuna manang na adong dope ulaonta dia sai anggiat ma siulaon silas ni roha. Gabe tulang, gabe. Jadi Blok G nomor 3 ma bagasnami da pahompu da. Jadi ala nung ro, nung denggan do tutu ulaonta di apala di sadari on, dohononnami ma tutu asa dapot songon dohonon ni natuatua, andor hadongka ma patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma hamu pahompungku. Paihutihut anak boru nang tu na marnini na marnono. Asa pinarhujur ma di topi ni topian, tung tu dia pe hamu mundur pahompungku, sai tongtong ma dapotan pansarian. Bolon dohot boru Sibuea. Sahat do undanganmuna tu tongatonga ni punguanta, Punguan Raja Siagian boru bere ibebere Kota Batam. Songon i nang sektor. Mauliate ma di las ni rohamuna on, dohot ma hami angka tulangmuna marlas ni roha, di gokhon dohot joujou nang sahat tu hami. Alani, ndang pola ganjang be ra dohononnami, songon di angka na tapatupa, tapamasa di tongatonga ni punguanta, molo tung adong pe annon laos sipasahaton ni punguannami, sian sektor i ma ulos, tong do dohot sian BPH pusat, tong do ganti ni ulos na laos sipasahatonnami, i ma sian tongatonga ni punguanta. Molo tung so sadia pe annon na pinasahat ni punguanta, di hamu bere ibeberenami nuaeng dison, las ma rohamuna manjalo. Gabe tulang. Alani tintin na tinompa ma inna golang i dibahen pangarahutna. Tung so sadia pe na pinasahat ni marhitehite punguanta, Tuhanta ma na pasahat pasupasuna. Emma tutu. I ma ra sian tongatonga ni punguan, taringot tu hata pasugabe, boi ma ra sian tulang dohot hulahula. Pinasahat ma partingkian on. Tu amangborunami Raja Sibuea rap dohot pomparan. Gabe tulang. Dison do hami angka tulangmuna. Na ro sian Modom Pasogit, apala jonok dope hita. Mauliate ma di hamu amangboru. Ala diharingkothon hamu do tutu di angka tulangmuna dohot hulahulamuna. Taruli jala las di rohamuna di ulaon ni pahompunami dison. Boi tongtong hita marsada di bagasan las ni roha. Ingot do hamu tutu di hata ni natuatua na mandokkon: Ia disi ninna sirunggut, isi do sitata. Dison rap marpungu do hamu rap dohot hulahulamuna, tulangmuna. Hami Raja Siagian. Gabe tulang. Parhitean ni Amanta Debata do hami angka tulangmuna laho pasahathon pasupasu saluhutna tu hamuna. Na uli tulang. Molo tung pe tutu, na uli do janji, tano janji, molo nang pe marbatubatu. Pos rohamu amangboru. Marhitehite tangiangnami dohot pasupasuna, sahat ma tu hamu angka poda pasupasu, jangkon hamu ma i marhata angka na uli. Gabe tulang, gabe. Tarida tutu hasadaon ni rohamuna, di hamu na marhahamaranggi, saluhutna ma sude hamu pinompar ni amangborunami, dohononnami ma. Asa, andor hadumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Di hamu saluhutna amangboru, penggeng saur matua ma hamu sahat tu mangiring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Di hamu ma nuaeng pahompunami. Simbolon, suang songon i nang ho ito. Dison ro do hami ompungmuna. Di na laho mandohoti angka silas ni rohamuna. Hami ma nuaeng ompungmuna dison. Dua naeng partuturonta, sada hulahula, sada ompungmuna, hami ma naeng ompungmuna. Di na jongjong hami dison, las roha. Tangiang do na boi pasahatonnami asa anggiat tutu martinangi Amanta Debata. Nunga angka gabe di angka las ni rohamuna. Asa molo nangkok pe hamu na tu dolok dapot parbubuan, datuan hamu tor dapot partangkahan. Siangkup ni panggabean parhorasan naung dapotmuna i. Manang aha pe dilului hamu, sai dapot ma di hamu angka na niluluan, jumpang ma angka na jinalahan. Ima tutu. Suang songon i pe tutu. Molo dung pe didokkon di angka na tuatua, di angka ni arirang toru panggonggonan. Rim ni tahi ma di hamu di angka mangulahon siulaon na so ra adong sirang. Sada ma hamu di angka mangulahon siulaonmuna, tondimu ma masipaihotan, di na laho mangalului angka parsamotan. Ba asa nidohon ma tutu, pinantikhon hujur ma di toru tapian. Manang tu dia pe, manang na aha pe diula hamu pahompunami. Sai tongtong ma diramoti Tuhan, gok ma di hamu parsaulian, jala gukguk ma nang di hamu pansamotan. Ima tutu. Songon i nang taringot ni pahompunami on, magodang ma, imbur-imbur magodang ma di angka na gelleng, padao angka sahit, tarlumobi ma dapot angka na pinarsinta ni roha. Molo tung pe hupasahat hami annon ulos na rabu, pamintaan do i tu Amanta Debata. Sahat ma tutu di hamu angka na uli, sahat tu na denggan. Singkop ni hatanami on di panggohina, pasahaton ni, dison ma nuaeng, parhangginami ma nuaeng on, ba hamu ma pasahathon ate. Songon i ma hata sian hami ompungmuna, horas ma jala gabe. Gabe tulang, gabe. Ia, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, di hamuna amangborunami, nangkin nunga sahat be hata gabe, hata pasu sian hahaborunami, tulang Siagian. Langsung ma di ari na uli na bulan na denggan on di hamu ibeberenami. Dison ro do hami hulahulamuna Siagian. Mangkalashon di naung pinasahatmuna adat na gok tu hulahulamuna. Tangiangnami sian tulangmuna Siagian. Asi ma roha ni Tuhan, gabe keluarga na tarpasupasu ma hamu, keluarga sitiruon, jala keluarga sibuat dame. Hubuat hami do dison ulos na so sadia on, didok ulos siganjang rambut ma on. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, tangihononnami tulangmu Siagian di tu joloan ni ari on. Didok muse ulos sitorop rambut, asa torop maribur ma pinomparanmuna tu joloan ni ari on. Jala ulos na hapal ma on, asa hapal ma pansarian, hapal angka pansamotan, tumpahan ni Amanta na martua Debata. Tung songon on pe na boi hupasahat hami tulang Siagian, ba Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Dohononnami ma tutu songon nidok ni natuatua, asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe na mardongan saripe, molo tangkas hamu marsipaolooloan. Asa sahat, sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ma annon ulos siganjang rambut on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, huhut ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Nang songon i ma amangboru, pasahatonnami do annon ulos parompa, ulos mangiring tu pahompunami. Dison ma annon nasida, alai jolo hupasahat hami ma annon ulos tu berenami. Las ni rohanami do amangboru, sian bona ni pasogit dison i. Tangkas do, asa anggiat tutu tung las daging ni pahompunami on. Dalannami, tangiangnami do tu Amanta na martua Debata, asa mangiring na uli, mangiring na gabe ma on. Jala sahat saluhutna angka na pinarsinta ni roha ni angka pahompunami tu ari na on. Songon i ma amangboru hasahatan ni hatanami, sidok boti ma. Gabe tulang. Na malo nami. Santabi tulang. Sebelum dipasahat hamu holong ni rohamuna i tulang, nian balga situtu do rohanami naeng mandapothon hamu raja ni hulahulanami, mambahen tanganmuna marbungabunga. Alai sibahenonnami na so sada i amang tulang, rajanami, raja bolon, hulahulanami. Molo tung holan dijalang hami pe annon hulahula i, raja ni tulangnami sian toru sahat tu ginjang, uli las ma roha ni raja i. Songon situatua hata ni na mandokkon. Ndang sundat bulung i na so jadi palia, ndang sundat uhum i na so sipadia. Tung songon i pe na tarpatupa hami sian hami raja ni pargellengonmuna tulang, hulahulanami, rajanami. Las ma roha ni raja i, songon i ma sian hami. Ima tutu.